Institutu Nasionál Seguransa Sosiál Timor-Leste asina akordu kontratu karteira investimentu ho Banku Sentrál Timor-Leste. Institutu Nasionál de Seguransa Sosiál Timor-Leste liuhusi Fundu Rezerva Seguransa Sosiál Timor-Leste realiza serimónia asina kontratu karteira investimentu ho Banku Sentrál Timor-Leste ho objetivu bele garante sustentabilidade finansas seguransa sosiál nian iha Timor-Leste ba jerasaun iha futuru, ne'ebé hala'o tersa-feira semana ne'e iha salaun Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Caicoli, Dili. Desde inísiu 2025 nian to'o ohin loron ita konsege realiza serimónia kona-ba asinatura. Agradese tebes ba ekipa Banku Sentrál nian, inklui ekipa INSS no FRSS, iha kolaborasaun di'ak tebes em termos de diskusaun ba ita-nia kapitál ne'ebé maka ita bele liuhusi jestaun finanseiru hanesan Banku Sentrál, hodi ajuda Fundu Rezerva Seguransa Sosiál jere kapitál ba halo investimentu iha nivel esteriór ninian. Oinsá ita atu halo investimentu uza Fundu Rezerva Seguransa Sosiál la'ós de'it sirkula iha rai-laran, maibé oinsá atu bele sirkula mós iha rai-liur, atu diversifikasaun ba ita-nia Fundu Rezerva Seguransa Sosiál no ba sustentabilidade ba Fundu Rezerva Seguransa ba futuru oin mai. Tanba ita hotu ninia mehi, em prinsípiu ida de'it katak ita sustentabiliza ita-nia Fundu Rezerva Seguransa Sosiál atu aban-bainrua iha futuru mai labele hotu hodi responde ba ita-nia entidade sira ne'ebé durante ne'e kontribui maka'as tebes ba iha sistema seguransa sosiál Timor-Leste nian. Iha diskursu, Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, relata kondisaun atuál Fundus Rezerva Sosiál ba Banku Sentrál Timor-Leste nu'udar entidades finanseira ida hodi bele jere fundu sira ne'ebé atualmente mai ho valór milhões 50. Kondisaun atuál FRSS nian aplika ona depózitu a prazu inkluzivamente iha konta bankária sira ne'ebé iha banku komersiál iha Timor-Leste. Ohin, FRSS liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun asina akordu ho Banku Sentrál de Timor-Leste, nu'udar entidade finanseira hodi jere karteira FRSS ho valór kapitál montante 50 milhões, investimentu espesifikamente iha klase ativu finanseira, hanesan títulu ka dívida públika Estadus Unidus Amérika, ka governu funds Estadus Unidus de Amérika, ao mesmo tempo mós iha faze negosiasaun ho Crow International Consulting Investment iha Malázia, hodi jere mós karteira FRSS husi valór kapitál 35 milhões. No klase kategoria ativa finanseira ka asoens ou títulu dívida públika ka governu bonds. Iha fatin hanesan, Prezidente Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, hato'o agradese ba konfiansa ne'ebé fó husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun no Institutu Nasionál Seguransa Sosiál. Ami sei asegura i ami sei tau ami-nia prátika profisionalizmu para fundu ne'e kontinua krese, tuir akordu ne'ebé ke iha, i espera katak iha futuru ita-boot sira nafatin konfia ami, ita nu'udar instituisaun Estadu ninian atu halo jestaun ba ita-nia Fundu Seguransa Sosiál nian. Aproveita mós okaziaun ida-ne'e hodi agradese ba MSSI, no mós Fundu Rezerva Seguransa Sosiál ne'ebé ke tau ona ninia fundu ne'e iha ita-nia merkadu finanseiru. Bainhira ha'u temi dehan merkadu finanseiru ne'e iha ita-nia instituisaun finanseira iha ita-nia rai-laran ne'ebé ke iha pontu balun fó ona kapitalizasaun ba sira para bele posibilita sira hodi estende sira-ninia funsaun intermediáriu ba ita-nia ekonomia. Entretantu, serimónia asina akordu kontratu karteira investimentu hanesan pasu importante dahuluk ba kooperasaun di'ak entre Fundu Rezerva Sosiál ho Banku Sentrál Timor-Leste.